Үтүө күнүнэн! Бүгүн Чудо дерево мастер-кылааһын көрдөрүөм. Кашпобутун глинанан оҥорор буоллаххына, маннык куоракка араас канцелярскай маҕаһыыҥҥа глина для лепки атыыланар. Бу үчүгэйэ диэн буоллаҕына, специальнай оһоххо куурдубаккын, хатарбаккын, оҥоһуккун бэйэтэ туран эрэ дьиэ иһигэр комнатнай температураҕа 2-3 күн туран куурар. Уонна мантыкайбытын киэргэтэрбитигэр манан илиибитинэн оҥордубут. Хайдах маннык уһун дуу, кылгас дуу, улахан дуу, кыра дуу кашпо оҥорон бараммыт, куурдан хатаран бараммыт, биһиги акриловай красканан краскалыыбыт. Бу акриловай краска буоллаҕына универсальнай керамикаҕа, пластмасска, тааска, тимиргэ барытыгар барсар. Бу основной алта дьүһүннээх. Маннык наада уонна краскалыырбытыгар биһиэхэ кисточка наада. Биһиги маспыт салааларын оҥорбут оҥорорбутугар маннык проволока наада. Мантыкайым кэтитэ буоллаҕына биһиэнэ үстээх. Проволокабыт диаметра 0,3-0,4 миллиметр буолуохтаах. Уонна араас хоруоҥка наада. Улахан да буолуон сөп, кыра да буолуон сөп. Эбэтэр буллаҕына денежное дерево оҥорор буоллаххытына любой монета ылыаххытын сөп. Онтукайгытын маннык тимир сверлотунан үүттээн хайаҕас оҥоробут. Уонна биһиэхэ наада кыптый. Үөһээҥҥи лабаабытыгар биһиэхэ иккилии салаалаах үстэн биэскэ тиийэ лабаа наада сөп. Ортоку лабаабытыгар үс салаалаах биэстэн аҕыс штукаҕа дылы лабаа оҥороҕут. Онтон саамай алларааҥҥы түөрт салаалаах аҕыстан уоҥҥа дылы лабаа оҥороҕут. Ортоку самый главный салаабыт тыгар 10 сантиметр примерно хаалларабыт сөп. Биһи буоллаҕына бу холбуурбутугар барыаҕа. Бу примерно 10 сантиметр хааллардыбыт. Уонна була бу маннык барыахпыт. Маннык, маннык барабыт сөп. Маннык эрийэммит где-то сантиметр курдук хаалларабыт. Бу 10 сантиметр хаалла бастакы лабаабытын салаабытын бардыбыт. Иккис салаабытын оҥорорбутугар манна где-то эмиэ биир сантиметр тэйиччи, икки сантиметр буолан бараммыт маннык эрийэбит. Бу хаалла. Биһиги бу маннык оҥордубут. Билигин бу главный салаабытыгар оҕуруобутун угабыт. Манна биир сантиметр хаалларабыт уонна эрийэн кэбиһэбит. Эрийэн холбоотубут бу. Маннык оҥордубут сөп. Билигин параллельно бу салааларбытыгар эмиэ инник же иккилии икки оҕуруо угабыт. Тус-туспа оҥоробут, холбуубут. Манна уже биир сантиметр хаалларабыт, эрийэбит. Бу тэҥнээтибит. Аллараа лабаабытыгар көһөбүт. Манна кэллэ. Маннык буолла. Билигин эмиэ биир сантиметр тэйиччи оҕуруобутун ылабыт. Маннык. Уонна эмиэ ийэбит. Бу икки салаабытын оҥордубут. Уонна барытын маннык бүтүөр дылы эрийэн кэбиһэбит. Маннык кырата хааллаҕына ийэн хаалар. Биһиги маспыт буоллаҕына хас да салаалаах буолар дии. Үөһээҥҥи салааты маннык, бу ортоку салаабыт, ортоку салаабыт, үһүс салаабыт. Билигин эһиги иннигитигэр хайдах оҥорору көрдөрүөм. Аны билигин холбуурбутугар үөһээҥҥи лабаабыттан саҕалаан холбуубут сөп. Ону маннык икки лабаабытын тутан бараммыт маннык эрийэбит. Мантырыйбытын холбуубут. Тэҥҥэ тутан эрийдибит. Ону холбуубут. Эрийэбит. Эрийдибит. Аны маннык сразу көннөрөн иһэбит. Көннөрөн, тарҕатан. Хайдах аттаҕына кини кырасыабайдык көстүөй десэ холбоотубут. Онтон иккис лабаабытын тутабыт. Арый аллараа диэкинэн холбоохпут. Маны тутан көрөбүт. Иккис лабаабыт арый уһун дии. Маннык туттубут. Өссө кыратык аллараа түһэриэххэ. Маны маннык иҥ гынан аллараа түһэрэн биэриэхпит. Дьэ. Манан холбообут. Биток эрийдибит. Аттытыгар наһаа аллараа түспэккэбит, биликинэн тутаммыт өссө биир лабаабытын эрийдибит. Онтон биир лабаабытын бу туттубут. Манна кытыарар гына Эрийдибит кыратык. Лабаабытын туттубут. Тибит. Бу иккис лабааларбытын холбоотубут. Билигин үһүс лабаабытын холбоон бараммыт биһиги илиибитинэн көннөрөн биэриэхпит сөп. Үһүс лабаабытын эмиэ манна холбоон эрийдибит. Баччытынан туттубут. Арый кыратык аллараа түһэбит. Биир өттүбүтүн холбоотубут, биир лабаабытын. Онтон биир лабаабытын туттубут. Барытын холбоон бараммыт биһи илиибитинэн түҥэтэн биэриэхпит. Маннык же курдук денежное дерево оҥоруоххутун сөп, ити курдук монеталары үүттүүгүт. Проволокатын күөнэ араас буолуон сөп, золотистый да атыыланар, серебристэй да проволока атыыланар. Маннык. Дьэ, биһи билим барытын холбоотубут. Онтон кашпобутугар буллаҕына шпатлевка баар буллаҕына шпатлевка кутабыт, сиэмэн баар була сиэмэнинэн раствор оҥорон бараммыт Маннык туохпутун уурабыт, маспытын да ууран маны быһабыт. Быспакка да маннык хайыаххытын сөп эриэн, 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 эриэн баран маннык, например, бу бүтэһик туохпутун маннык эрийдибит, хаалбыт проволокабытын. Манна ыйааһын оҥорор курдук кыракый ыйааһын курдук маннык гынныбыт. Уонна ууран бараммыт дьэ сиэмэммитин кутабыт. Уонна оннук же хатардабыт. Бу сиэмэнэн раствор куттум уонна мантыкайбыт кууруор дылы маннык өйөөҥҥү тигин түспэтин гына өйөөҥҥү куурда уураарын либо шпатлевка гыныаххытын сөп растворугар либо пластилин ууруоххутун сөп оҕолоргутун кытта бириэмэҕитин туһалаахтык атаарын. Өрөбүл күннэри оҕолоргутун кытта туһалаахтык атаарын, оҕолоргутун кытта бииргэ буолун.